Selâm aleyküm, bugün noyabrniñ on üçü, salı künü. Bu UATV, biz sizge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etemiz. İşğaldeki Donbassnıñ topraqlarında keçirilgen sahte saylavlarnı 40 memleket takbih etti. Olarnıñ arasında 28 Avropa Birliginiñ memleketi, Kanada, Türkiye, İsveçre ve Norveç. Bu aqta delegatsiyalar Viyanada ÖBSE Daimiy Şurasınıñ oturışı vaqtında bildirdiler, haber etti halqara teşkilâtlarında Ukrainanıñ daimiy temsilcisi İgor Prokopçuk. Avropa Birligi delegatsiyasınıñ bildirüvinde sahte saylavlar halqara ve ukrain qanunını bozğanı aqqında yazıla. Ve Rusiye isyancılarğa yardım etmek toqtatmaq kerek olğanı da qayd etile. Buña Amerika Birleşken Devletleri de qol tuta, Devlet departamentinde qayd ettiler. Amerika Birleşken Devletleri Avropa ortaqlarına qoşulıp, sahte saylavlarnı qanunsız ve Minsk añlaşmalarına zıt kelgen dep saya. Eger Rusiye qanunsız saylavlarnı keçirip halqara toplulıqnıñ ürmetini qazanacaq dep tüşüngen olsa, halqara cevabı ise Rusiye yañlışqanını kösterdi. Avropa Birligi ve Amerika Birleşken Devletleri birlikte Ukraina topraq bütünligini ve suverenitetiniñ bozuluvına qarşılar. Biz Moskva Minsk añlaşmalarını amelge keçirmegenine ve Qırımnı Ukrainağa qaytarmağanına qadar Rusiyege qarşı sanktsiyalar kirsetmek devam etecekmiz. Rusiyeniñ yañı raketa işlenmeleri global telükesizlik sisteması içün ciddiy tehditidir. Bu aqta Berlindeki konferentsiyada çıqış eterek NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg dedi. Onıñ sözlerine köre, böyle raketalarnıñ peyda oluvı, orta ve qısqa menzilli raketalarnıñ yoq etilüvi aqqındaki muqavelege zıt kele. Muqavelege köre, Amerika Birleşken Devletleri ve Rusiye areket dairesi 500-den 5500 kilometrlik olğan episi uçurılğan tertibat ve raketalarnı yoq etmek kerek ediler. For years, Russia has developed Yıllar devamında Rusiye SS-C8 raketa sistemalarını azırlay, işlep çıqara, sınay ve yerleştire edi. Bu raketalar mobiller ve olarnı tapmaq qıyındır. Olar özek yüklü ola bileler, atta Avropa şeerlerine barıp yeterler, misal olaraq Berlingece. Esas problema şunda ki, şimdiki vaqıtta Rusiye qomşuları yerine qarar almaq imkân olğan nizamğa qaytmaq istey. Bu ise pek, pek havflıdır. Sektor Gazada İsrail tarafından endirilgen ava darbesi neticesinde üç filistinli polis ve bir silâsız adam elâk oldı. İsrailniñ özüni qorçalav quvetleri haber etkenine köre, bu areketler Hamas Filistin islâm gruppalaşmanıñ ateşine cevaptır. İsrail arbiyleri Sektor Gazanıñ 70 obyektini darbe astında qaldırdı. Olarnıñ arasında hadimleri tahliye etilmek haberdar etilgen Al-Aksa telekanalı. Avadan darbe endirilgen soñ telekanal yayınlavı toqtattı. Avropa Birligi eki tarafnıñ areketlerine qabul etilmez dedi ve zıtlaşuvnı toqtatmağa çağırdı. Bir qaç yüz qoranta öz evlerini terk etmek mecburlar. Ne yerge keteyik? 2014 senesi evim ateş astında qalğan edi. Şeccege ketmek mecbur oldım. Mında avuştım. Ne yerde telükesizlik, ne yerge qaçmaq kerekmiz? İcret etmekmi? Biz icretçiler degilmiz. Southern Israel is under attack. İsrailniñ cenübiy tarafında ücüm ettiler. Soñki 24 saat içinde 400 raketa uçurıldı. Hamas aselet asker olmağan ealimizge ücüm ete. Bunı ise asla qabul etmeycekmiz. Ukraina ve Amerika Birleşken Devletleri strategik energetik muzakereler aqqında añlaştılar. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Amerika Birleşken Devletleriniñ energetika naziri Rik Perri ile aytışuvlar vaqtında bildirdi. Ukrainanıñ energetik telükesizligini pekitmek içün bu saada işbirlik etmek pek müimdir. Ayrıca devlet başı özek energetika saasında bir sıra ortaq leyhalarnıñ muvafaqiyetli amelge keçirilüvini qayd etti. Körüşüv vaqtında neft ve gaz yedekleriniñ azırlanuvı içün Ukrainağa zemaneviy Amerika tehnologiyalarınıñ celp etüvi de muzakere etildi. Slovakiya ilk sefer öz vatandaşını isyancılarnıñ tarafından Donbasstaki cenkte iştirak etkeni içün qabaatladı. Slovak polisi bildirgenine köre, qabaatlı 2015 senesinden başlap bugünge qadar Rusiyeniñ terrorcı ordularınıñ erkânında cenkleşmege devam ete. Öz vatanında isyancı teşkilâtlanğan silâlı gruppalaşmanıñ iştirakçisi olaraq diger devletniñ topraqlarında cenkleşkeni içün 2-den 8 yılğa qadar ap cezasına mahküm etile bile. İsyancılar mahkümelerni bedava iş küçü olaraq qullanalar ve qanunsız silâlı müfrezelerde iştirak etmege mecbur eteler. Bu aqta İnsan aqlarında Yuqarı Radanıñ vekâletlisi Lüdmila Denisova bildirdi. Onıñ sözlerine köre, mabüsler sanitariyasız şartlarda, tibbiy yardımsız ve normal aşsız tutula. 800-den ziyade apisli Kiyev nezaretindeki topraqlarnıñ apishanelerine avuştırılmalarını rica eteler. Ombudsmen qayd etti ki, Ukraina olarnı almaq azır, amma isyancılar vekâletliniñ talaplarına cevap bermey. Çehiyanıñ Treşinets şeeri yanında olıp keçken yol qazası neticesinde dört Ukraina vatandaşı elâk oldı, daa bir qadın ağır alda hastahanededir. Bu aqta Ukraina Tış işler nazirliginiñ matbuat kâtibi Yekaterina Zelenko bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Ukraina konsulı elâk olğanlarnıñ doğmuşlarınen alâqa qurdı ve cesetlerniñ keri gönderilüvinen bağlı meselelerni al ete. Haber vastalarınıñ malümatına köre, elâk olğanlar episi Zakarpatska vilâyetiniñ sakinleridir. Yol qazası mikroavtobus ve yük maşnası toquşqanı sebebinden oldı. Kiyevde beşinci deñişiklik dirijorları forumına akimiyet ve biznes temsilcileri, Ukraina ve halqara şirketleriniñ idarecileri ve çeşit saalarnıñ ekspertleri toplaştı. Forumda Ukrainadaki islâatlarnıñ yekünleri çekile. Bunıñ ile şirketlerniñ çeşit dare etüv strategiyaları muzakere etile, munaqaşalar ve ustalıq dersler çerçivesinde semereli iş içün ukrain toplulığınıñ ve kirişimcilik şartlarınıñ deñiştirüv yolları qıdırıla. Ukrain toplulığı büyük bizneske işanmamağa devam ete, bunıñ ile akimiyetke ve mahkemelerge de. Amma buna baqmadan, ukrain toplulığı ordu, göñülliler ve cemaat teşkilâtlarğa işanmağa ögrendi. Ve kiçik bizneske de, yani yerli yolbaşçılarğa. Bu ise dünya trendiniñ bir qısmıdır. Bir ömür boyu seyaat aqqındaki film, Ukrainada Adam Kursunin filminiñ resmiy treyleri taqdim etildi. Onıñ esasında Kiyev daireden okeanğa oyun şeklinde seyaat. Ğaye müellifi, rejissör Leonid Kanter. O, parasız, amma ellerinde kamera ile dört kursunı dört okeanğa alıp barmağa qarar aldı. Filmde Karib adalarındaki qızılterililerniñ ayatı, Latin Amerika megapolisleri, gemi kögertesi ve meydanlarındaki soqaq temaşaları, Amazonka ve Patagoniya manzaraları kösterilgen. Soñ ise ömür stsenariyini deñiştirdi, seyaat yerine müellif Donbassqa yol aldı. Bu soñki haberimiz edi. Yayınlarımıznı qaçırmamaq içün bizim Facebook ve YouTube'taki saifelerimizni taqip ete bilesiñiz. UATV ile oluñız. Körüşkence!